Hallo, leewe Frind. Mucht de Fräd von onsen Harn Jesus Christus met junt aula sennen. Vondoag een poa Bibelvarsch, waut ekj läsen deed, un mie jeft daut eefach Fräd, daut bloos to hieren. Waut mie sea wichtich es, daut Jesus, waut Jesus ons aula vesproaken haft. Jesus haft ons dän Heiljen Jeist vesproaken, waut mie sea wichtich es. Een poa Bibelvarsch, waut ekj well läsen. Ieescht es Johanes 14, Varsch 16 un 17 un 18, daut sajcht: Un ekj woa dän Voda froagen, un dee woat junt eenen aundren Treesta jäwen, dee eewich bie junt bliewen woat. Daut es de Jeist, dee Woarheit es, dän de Welt nich kjrieen kaun, wiels dee dän nich sitt un nich kjant. Jie oba kjanen dän, wiels dee wont en junt un woat met junt sennen. Ekj woa junt nich aus Waisenkjinja loten, ekj woa trigj no junt komen. Wow. Jesus sajcht, hee woat trigjkomen. Doa frei ekj mie too, wan Jesus eemol haustich woat hia sennen, un daut ekj kaun rein sennen, daut ekj kaun frie sennen von Sind, wiels Jesus es doa aum Kjriez jestorwen fa miene Sind, daut ekj kaun frie sennen. Un wan ekj daut werkjlich aunnäm un daut werkjlich jleew, Jesus vejeft mie. Un wan een Mensch uk Buße jedonen haft äwa de Sind, een Mensch kaun sikj werkjlich eefach gaunz frie feelen. Daut sajcht dän bät hecha, dän 12. Varsch, daut sajcht: Ekj saj junt de Woarheit, wäa aun mie jleeft, woat uk daut werkjen, waut ekj doo, un woat noch jratret aus dit doonen, wiels ekj go no mienen Voda. Wan ekj soo denkj, bloos daut äwaläs, dan denkj ekj soo, daut soo wie, dan saul ekj noch väl mea doonen, wan ekj well jratre Dinja doonen. Oba wan wie uk bloos tus sitten bliewen, nuscht doonen, kjeene Menschen von Jesus Christus vetalen, dan kjennen doa nich väl Dinja passieren en ons Läwen. Doa kjennen nich väl Dinja passieren, waut Jesus von räden deed, doa woaren jratre Dinja passieren, wan wie bloos tus bliewen. Ooda bloos emma opp de Kjoakjbenkj sitten un horchen, oba nuscht doonen. Johanes Kapitel 15, daut sajcht, de 5. Varsch sajcht: Ekj sie de Wienstock un jie sent de Ranken. Wäa en mie blift un ekj en am, dee brinjt väl Frucht. Onen mie kjenn jie nuscht doonen. Aul dit, waut ekj doo, doo ekj nich fa mie, daut doo ekj fa dän Harn. Ekj well nuscht fa mie doonen, ekj well, daut Gott jeieet woat. Gott sien Wuat saul rutjebrocht äwa de gaunze Welt. De 6. Varsch sajcht: Wäa nich en mie blift, däm woat soo aus eene Rank wajchjeschmäten. De wajchjeschmätne Rank vedrieecht, dan woat dee oppjesaumelt un em Fia jeschmäten un vebrent. Wan jie en mie bliewen un miene Wieed en junt bliewen, dan froacht no waut jie wellen, un junt woat daut jejäft woaren. Wow, daut sent een bät strenje Wieed. Woo daut sajcht, eene vedreijde Rank, daut dee woat wajchjeschmäten un vebrent un Fia jeschmäten. Daut es sea wichtich, daut wie aus Christen, waut wie wellen werkjlich een Christ sennen, waut werkjlich Christen sent, wie sellen gonen un daut Wuat Gottes mank Menschen vespreeden, de Menschen aunräden, waut Jesus jedonen haft, daut Jesus aum Kjriez jestorwen es, fa miene Sind, fa diene Sind, daut wie kjennen frie sennen. Ekj hieed jistren een Prädja, un daut es woll soo. Hee säd soo: Wan ekj vondoag wudd no Stua foaren, miene Schult betolen, un wan ekj dee wudd betolt haben, aule Schult dee betolt haben wudd, un waut wudd ekj doonen, wan ekj nu morjen wudd wada doahan foaren un froagen un sajen, daut ekj wull wada miene Schult betolen, wan ekj dee veleicht jistren betolt haud? Jleefst du daut dan werkjlich, daut du wada Schult hast? Wan du dee jistren betolt hast, wurscht du vondoag fresch foaren, de Schult betolen, wan dee aul betolt wia? Ekj jleew, du wurscht daut aul weeten, daut dee es betolt. Un daut es waut Jesus Christus uk sajcht. Hee haft diene Sind betolt. Jleew daut. Wie motten daut bloos aunnämen. Daut es soo leicht jedonen. Un daut wie ons dan woaren fellen loten met dän Jeist Gottes. Daut wie kjennen nie een reinet Läwen. Wan de Jeist Gottes en ons nenkjemt, ons Läwen woat reina woaren. Emma reina un reina un reina. Wiels de Jeist Gottes, dee sajcht eenem, waut oajch es, waut schlajcht es. Un wan wie ons leiden loten met dän Jeist Gottes, dan woa wie rein woaren. Habt eene jesäajende Tiet.